Nuair a ceapadh mé i m'eagarthóir, bhí Mícheál Ó Máirtín ina eagarthóir suas go dtí sin, so bhí cineál handover measartha furast ann. So bhí córais leagtha amach aige ansin agus bhí sé furast go leor iad a ghlacadh agus leanúint ar aghaidh. Ach bhí rud éigin eile ann, bhí muid, bhí mé ag obair i gcomhlacht nuair a bhí ríomhaire ann agus cuid de na rudaí a bhí muid a dhéanamh ná leagan amach. So b'fhéidir gurb é sin an chéad uair a rinne daoine ón iris leagan amach ar an rud seachas a bheith ag brath ar RNS agus bhí RNS thar a bheith maith ag an am ach thug sé saoirse dúinn chomh maith. So ar ndóigh duine ar bith nuair a bhíonn sé nua-cheaptha ina eagarthóir bíonn siad ag smaoitiú ar treo nua nó treabhadh nua a dhéanamh ar chúrsaí. So rinne mé iarracht rudaí nach raibh le feiceáil ar an rud, b'fhéidir rud a chuirfinn, a gcuirfinn féin spéis iontu chomh maith, a chur sa rud. Bhí go leor rudaí ag tarlú ag an am, bhí, bhí an-aighneas, bhí cúrsaí mórshiúltaí agus bhí ceist na Gaeilge go mór i réim agus daoine ag caint faoi na, an próiseas síochána, an raibh díbhinn na Gaeilge ag dul a bheith ann agus bhí, bhí daoine ag smaoitiú ar. Cad é an difear a dhéanfas na rudaí seo agus an mbeidh an Ghaeilge i lár an aonaigh ag na rudaí sin? Agus cinnte bhí forbairt ann ach feicimid fiú go dtí an lá inniu níl Acht na Gaeilge ann agus ach sin ráite tharla go leor rudaí agus bhí forbairt ar go leor rudaí ach go háirithe ar cúrsaí oideachais agus sin ceann de na rudaí a d'fhás go mór ach tá laigí eile ann agus tá sin le sonrú chomh maith.